লৈ যাম ভকতৰ সেৱা। Kumríksudung takam Mising réngam, Asin Lulusar channel lokké gunokan dolai dei. Réngam. Réngam ngo dung silo Jagun Karpunpuli dolung Shiv Mondir sé ngoluk Guru Baba ké tirthosthan. Horthat Guru Baba ké porom smritit he Guru Baba ké, Guru Baba horthat ngoluk kaponam Guru Baba bortoman kamang, silo mélo kamang. Kintu tani dé dung. Tani dé hoja dé kamang kintu tani dé dung turra dung. Karon Mising réngam mang appíng gutei prithibi soi. Séko dhormo biswas dakji, dhormo biswas man kamang émdagom nastik né sin tani dung. Silo ngo dung sé Baba ké tirthosthan horthat bík porom smritit silo he Baba ké agos dung ngolu appíng. Ngolu appíng gíkumsul dung, koyo sé agos ém sin ngolu gurika. Émnam supak ngoluk Baba ké ngoluk Guru Ma bí dung. Guru Ma bí dung, Guru Baba bí supak hoja dé kamang Guru Ma bí dung. Achuk Guru Ma bí ngolu agom ko tatkíyé. Ngoluk tani lok, tani homaj so kapé sikitsa idang, kapé kinamém kadang. Tanié kapila mondir o gídang. Tanié kinam ramnam anggel doctor o gígel aikumam kapila mondir o gídang. Kintu gínam dok eta uddesyo dung. Odok doying kajok ngoluk Guru Baba ké, ngoluk Guru Ma bí, ajok lubiyé pé ajok ngo agom apir pirinji ko tatkíyé. Om Jai Guru Baba, Om Jai Guru Baba. Kapiyéné monussong ngolu Guru Baba dhormo sém ngolu bokot bosnob dek dekantor rok ngolu gíkumsugela Guru Baba ké dhormo sém ngolu manil dung. Aru sémípé Guru Baba bí ngolum agor loi, Guru Baba ngolu simang. Turra dung émna métinsul dung Guru Baba bí. Ngolum joigo ko idoro sinda, puja kidoro sin ngolum luyir ko lubila bokot bosnob lopé. Sidokom Guru Baba bí ngoluk bokot bosnob lo ayang. Raije réngamé ngoluk Guru Baba ké kala manam bemaré kamang émna ngo ngoluk bokot bosnob kinna dung. Aru sidokom bí turra tungnam pé ngoluk kinam ramnam hajar hajar ko paralyze éddíko kénné agom lula manamé, amik kabeng manamé. Gutei appíngém Guru Baba bí kabil dung. Aru susin bí kamarogom Guru Baba bí supak sin ngolum réngamém kal dung, bokot bosnob bí. Ayala. Guru Baba bí édémípé agor loi ngolum sémípé aila aro kupé ngolum ayangém bib lagida. Om Jai Guru Baba, Om Jai Guru Baba, Om Jai Guru. Guru Baba sikitsa poddotit kapidang, kapil nol gídun sopo mondir so? Kumríksudung. Ngolu Asin Lulusar channel dém kuti kuti dhonyobad la. Silo Shivaratri longé so, ngolukké pobitro Shivaratri longé. Ngoluk Jagun Karpunpuli Shiv Mondir so ngolu Shivaratri ém silo patidung. Odokké ngolukké Guru Baba Guru Ma bí, Guru Baba ké aminé Ghonoshyam Guru Baba aru Guru Ma bí sé dung. Guru Baba bí sé mopíso tani pé ila dungmanggom bí ayang lodí sém ngolum lébitung bí ayangém. Sé ngoluk réngam so, kiné ramné ko, ngasod bisodé, kapiné ngasod dagom, kapiné kinama adagom, runé píné ké ayang kokki, Guru Baba Guru Ma ké ayang kokki, ngolukké Om Jai Guru dokki takamé kinamé sin aidungku, aru édémpé appíngé métinsula, runé píné bí kapé appíngém rutakji, édémípé kinam ramnam ko adagom ngolu bulum métinsugela. Ngolukké, ngolu tablet ko domang, sikitsa ko imang, doctor sikitsa ko imapé ngolukké kinam ramnam aidung. Édé runé píné ké ager dém, Guru Baba Guru Ma bí ngolum gíbola, runé píném ngolum kapé kumpénaméji édém kumbola, ngolu supak. Bikhekke ngo, aipé kila sina boyam dagom amurmang, ngo ailang kula, odokké takamé sé éddíko ngoluk Guru Baba Guru Ma ké soronno métinsula gínné kumné duji takamé édémpé kila ailang kula, métinsul takamé gídung jega jega lokké, Hodiya lokké, Dhuburi lokké, bole Bangalore, Baksa jila, Okhom bahir lokké sin tanié ngoluk khoso gídung. Édé bong. Acha, Guru Baba ko sopé tu lodém gílamang. Okum no Baba kamadom nolum sikitsa poddoti bok kapilang émna lusi. Édém ngolum Guru Baba Guru Ma bí hémpé lutung. Guru Baba Guru Ma mé métinsugela ngolukké bani ko dung Om Jai Guru émna, ngolukké Guru bani édé Om Jai Guru dé. Ngolu asibati ko lala Om Jai Guru, Om Jai Guru émna Guru Baba Guru Ma mé Lupasugela, ngok kinam ramnam sém, ngok ko kiduji édém aimo teika émna lumílogomsin ngolukké kinam ramnam aidung. Aru logote supak phone jogajog, guru baba guru mamé phone nagom ngolu takamém édémpé sikitsangém idung. Om Jai Guru émna risugomsin ngolukké kinam ramnam aidung ko. Acha, aida. Ukumdo gompam, ukumdo aru okko okko pujam ipayen babaké lusigédé? Nam ipayen né okko okko mila tu, solipayen né okko émna lusigédé luk? Babaké poddoti dé okkono, ukumdo gom ngolu kanguru puja ko ima, Hombar ngolukké brot dak, odokké Hombar lo guru baba mé ngolu kumdak. Mondir. Mondir pé gídak, odo bulu ngolukké appíng kinam ramnam ayam dak, ngolukké besi ko babaké ager sém koti lain geryoka émdung. Hombar ngom ngolukké appíng agerém gerdung. Proti Hombar ngolu brot padang mane? Proti Hombar ngolu brot padang. Hombar brot dé okko okkom brot dak? Ngolu Hombar dok brot dé sémpé bona ngolu mutote onno bhojontu nokore aru apin dém ngolu domang. Ol longo dém. Odokké sa pani dém ngolu tídak, biscuit dém dodak. Appíngém ika édémpé okkai phol mul kídím dodak, odokké okkai né ajin apang kídím ngolu domabong ol longo dém mane sékai dodak agom ol longo dém brot la dudak. Acha, ajon arumém réngam no okkom na lusing mésim ko luyén, ajok lusing mésim ko mane noluk palor pala lukitok. Ajon aru dém babang niti sok bika okkom na lusiyén dorok? Babaké niti dok jitu baba bí ngolum luyir tangné luyir nam démpé ngolu sémpé luyin kamun supa lagiyé ajon arumém. Babaké ao omang kídíngé diko duji. Jodi babaké agom dém tatdumílo, ba babaké ma kagom sém tatdung, ngolukké guru ma kagom sém tatdumílo, ngolu guru baba bula guru ma kapé lusidakji, ngolu kapé luyir takji, nolusin agin bula édémípé manggap gela. Édémípé royampo appíngé guru baba ma métin sugela, guru baba ma métin sugela. Appíngé turrai. Kinam ramnam nokké ngolu bemar ajar dokké ngolu aila dula dopé, mépol dumílo malang ngolu appí paidang. No kinam ramnam ko dumílo malang oko ager kosin ngolu gerraman. Odok légapé na ngolu guru baba guru mama ngolu kumga sugela. Hum joi guru, hum joi guru émna lépu lakpu sula, ripu sula. Amikko kiyégom ba tukkuko kiyégom ngolu asi dém lasanggela. Guru baba guru ma kapiyén ngolu supak nor monu sém papiyé ngolu odomé. Ngolu odokkokki ngolu, okoko ngolu supak ilagiyén. Supak guru baba, guru ma nok amin kokki ngolu supak métinao sugela asirbad yao kokki ngolu sém kaksudung, aru ngo sém pisudung. So woi no, gongama no kapé ansir dak édém pansir bola, guru ma bola, guru ma ka luyir takji. Édém pansir dopé aimolangkula, jate ngolu mépasak pol dumolangka émna ngolu. Ajon aru mo appíng luyi sudo bone, dé bona ngolu.